lawm, tshav no txhob txhais qus lawm, tus yawm thaub no koj tuaj khaws tsis txhais qus puas yog? Qhov no qus cuag cas los? Tos li nej niam qus luaj li. Ces koj khaws tau ntau luaj li. Ub, kuv khaws thiab tsam lawv khaws tag os. Ub, no lwj es. Cov no lub no puas zoo? Ub, luag tej mas luag mus khaws tom hav zoov tab sis cas yus tuaj khaws teb chaws no ne. Ntshe tuaj zaum zov khaws, cov no mas cov tseem tseem txiv txhais qus ntag na. Cov no nej pom, lub pliag kuv mam tso nej saib os. Ub, muaj ob peb lub hauv no thiab, nqa no mus khaws cia tso. Thiab pom dab tsi? Cov saum no los yog no. Ub, cov txiv txhais qus lawm, thaum peb nyob pem roob peb mus ua teb, peb mus khaws puag dhau lawm ntxeev lawm ob peb lub roob sab nrad peb mam tau noj, tab sis cas hnub no es kuv tuaj txog qhov chaw no xwb txiv txhais qus ho nyob pawg lug thiab no, ho tsis lais mus txog puag tom tej teb. Ces lawv cog ntawm tej no ces yus cia tau tuaj noj thiab. Qab tshaj. Cov no mas nws tsis yog khib nyiab os, tiam sis mas yog lawv poob saum qaum khib nyiab xwb no no yom. Ib lub hauv no thiab, peb khaws no. Koj saib ub, lub no puas zoo, no tsis zoo, pov tseg cia ua puas yog. Lub no tsis zoo, yuav pov tseg ua puas yog. Lub no puas zoo? Lub no tseem zoo thiab, cov no puav leej zoo, lub ntawd tsis zoo los? Ntuag lawm, hom ntuag zoo cas no? Ua hom ntuag zoo no, hom no lawv hu tias ntuag no. Hais dhau os.